sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umaymang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama ditoy programa tayo lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intaik kan biagita ket impatulod ti pagayam a nagpailinged itinagan a Joyce, manipod probinsya ti Pangasinan. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, ada live-in partner ko, iso ni Jason. Saan kami ang nagkalaysa, ngam adamaysa nga anak mi. Gapu iti nalaos a panagayat ko kenkwana, nalipatak meten nga ikan iti patag ti mismo abagik. Katapno nalawag ti amin, rugyak nga rodan ti agsalaysay. Anya matanda ti inluto masidan, Joyce. Apay, awan ka diti sa bali ang mabalin mo alutuan? Ah? Ikaw, pasensya ka kuman. Diyan ko nakapan ijay talipa pa itay. Tapno gumatang itilutwak asidaan. Anya? Iso aday tanabati anatang ajak inluto idirabi ti inlutok manen ita. Anya ka matan? Uy, awan na talaga ti Sir Bim nga adda dito unog ti balay. Anya? Di ka pa'y makaluto mo't itinayimas asidaan. Nagpigsa nga min titudo itay. Alangan mo't nga itugot ko ni baby ang mapan gumatang iti sidaan. Nagawid ka kumaa, tasi ka tinapan gimatang. Nagado nga'y pagpagam! Sumartang ka man! Inton ko, ipuruwak ko di tarupam da ito'y natangain lutom. Anya? Ay, unay matan ti kastangar aramidan ni Jason ken ka, friend. Ay, wan nga rod, friend. Kabayatan abo may bayag ti panagden nami. Ad-adamat arumrumar ti saan anasaya at nga ugali na. Mas daawak namin ken ka. No apay nga agan anos kalat ta makidenden na ken kuana. Nga uray agdadatamat nga awan patag mo ken kuana. Ha? Ay na pasensya kan iti panagsasaok. Isuday ta ti maobserbar ko. Pampanunutek ngamin ti anak mi, friend. Numabalin, kayat ko adumakkel ti anak ko, abo ulat ta ti pamilya mi. Wan, si kamot ti nakakaasi. Ay na Joyce, saan pa anala daw ti amin tapno agpanunot ka na imbag? Mas asyanak onay ken ka, sika. Kasla saan ka amasyan iti bagim. Salbag di kas na biyak! Jason, anya ka din datang araramidam. Anya ka matan. Apeng agbutak ka matan iti usar. Ay! Di na bibiyakan. Bibiyang mo na dadalag amin nga usar. Usar ko na dito amin! Anya? Usar ko amin! Tiyata dito boarding house. Abal! Ada yung pundar mo? Anya ka din datang ay pagpagam. Di nakmang kontra-kontra na ito kaya't ko nga ramidan. Tawan bukod mo apundar. Anya man di ramidak, awan bibiyang mo! Pagpapasak iti pungtot ko na gito yung usar ko. Anya? Itata na usawan ka. Agsarita taman ana imbag, Jason. Anya ka din day tangar aramidam. Apay akasta ka matan. Panunutom kumamot ati anak ta. Agung-ungat ka nga awan mat makagapo. Agwalwala ka. Awan mat makagapo. Mabutbutang ti anak ta. Bigbigat. Jaketi ado asaw. Amo majaketi kastoy. Akaririin ko pa ilang ada sumanaw. Jason, kasarsarita ka itinasayaat. Anya ti parikot mo. Apay kasta ka.
Awan matan ti Rabi asan ka nakainom nga agawid. Mariribukan ak no niya ti parikot mo. Panawan nak dito, inudi mo kaya't adiswang ka. Bigbigat asumanaw. Jason. Makaumati kastoy. Nangiwat ka launay. Pumanawak man lagan. Jason! Kasarsarita ka! Ang subli ka ditoy! Jason! Aglablaba ka ba, Joyce? Balasang ka. Wan tata. Ubaw-bampay na ita anak mo. Apay, awan ni Jason. Aday dyan nagtata. Nabartak ngamin asim mangput idirabi. Iso aday dyan, nakaturog pa ilang. Anya? Ay, una yan. Ti klase na itang ama. Ay, Joyce. Pasensya kan iti na ito nga ibagakan kawan. Ha? Ay, kanayon ko nga may namanggag ti panagapayaw. Ti panang bugbog kaw naken ka, nga ura awam makagapaw. Ke makikitak ti rigat ang mapaspasaram iti denana. Tata. Kas may isa nga ama. Nasakit para kanya makit-kita ka asaksaktan na kaday ta lalakay. Anya nga tano panawam latan. Ha? Naipagbaga ko na. Awan ti manamnamam itigasken kwa na. Maawatan ka. Tati kayat mau ket buo ti pamilyayaw. No si kalang ti agsakripisyaw ken agan anos kada kayo adwa. Agasam, mapan kag trabaho nga uba-ubam ti anak yaw. Ngem ni Jason, adda di tangag barbartag. Intun sumangpait, bukawan nakapay. Ibagbagakken ka na. Kasayaatan nga aramidam kay panawa moon. Total, di kay mo nagkalaysa. Iso, nawaya ka, balasang kaw. Ay na, pudno matimbaga di landlord you can ka friend. Panunutom ka di imbag. Melanie. Sika lang ti mangipatpatag ken kwa na. Ngam sika, di na kamat ipatpatag. Di nakakailalaan. Awan oras na ken ka. Ngam sika, isulat ta ti priority. Ay, husto ka iti da itang imbagam, friend. Kaasyam ti bagim friend, kunak manan. Iti kasi nga ugali na, tungpaan na ka, diswan na ka. Bugkawan na ka nga uray awan dakas nga aramidem. Urayam pa'y kadi nga at dapay ti mas worse nga aramidan na ken ka. Wenno kada kayo nga gina. Friend. Imposible adi mo kabaalan apadakkalan ti anak mo asiksika laeng. Nagagat kamet. Kan nadiskarte ka iti biyag. Anyate ko nam? Pumanaw ka? Ket kadwang ti anak ta? Wan Jason. Pumanaw kami laangan iti anak ta. Kas makitak. Awanan tinamnama ang maurnos pa iti amin kadata. Jak amon no anya ti makagapo. No apay akanayon nakapasakitan. Day ta ti paglaingam. Agdrama. Dulamin nga mo. No pumanaw kayo. Alam amin nga usar mo ditoy. Tapno awanan ti subsobliam pay. Anya? Ti ko nam lapdan ka iti papano mo? Ha! Saan? Pakaragsakakit dia. Gaputawan ka ito nasakit ti ulok. Anya? Ala! Pumanaw kayon! Siyak pa yun ti mangirwar kadag iti usaryaw nga gina. Jason, saan nga itangal daw ti bagbagak? Ay, saan? No imbagam pumanaw kayo. Pumanaw kayo! Tapno mom, saan kayo napatag kanyak? Anya? Siya akong ti mangirwar iti usaryo. Rumwar kayon. Urayan dak ijerwar. Nagalas at talaga ti ugali day a Jason. Ay na, di man lang asyan iti anak yo. Ay, wan nga rod, friend. Nagturad matin anang papanaw kada kayo nga uray rabi eh. Naimbaglangan ta nakariingak pay. Wan nga rod. Jak impagarup apay-payswan na timbaga na nga irwar na amin nga usarmi iti anak ko. Ay, awan na talaga ti puso na day lalaki. Kat, anya ti plano mi ta friend? Agawid kami langan iti anak ko iti probinsya, friend. Kasayaatan day ta na panunot mo. Pangaasim ta saan mo kuman nga sublian ni Jason.
Patibkaram ti pakinakam mo. Kabaalam day ta, friend. Dayta ti bagbagak idikan ka. Panawa mo ngam di na mo nga minimpangag. Inuray mo pa ilaang nga inaramid na kada kayong agi na ti kasta. Nanang, nagalas ti ugali day tiyay nga ama ti anak mo. Awanan bain. Bayan yun, nanang. Sana bali, tapinanawak mo itan. Pag nga asim ko maanak ko. Ita tapinanawa mo, di mon supyan. Nalabosan ti kastangar aramidan na kada kayo. Husto kumamatan di manu atawan anagan anus ka iti danana. Nga uray saksaktan na ka. Saanan ang mapasamak day tananang? Gaputain karik iti bagik. Nga iti kaanuman. Pulos adya kon subyan. Agyaman ak no kastanak ko. Ti bagim kan ti anak mulatan ti panunutem. Bay amon day chay. Total, saan kayo pa'y mata nagkasar? Wala na. Iso amanipod ita. Agtrabaho ka. Para kan para iti anak mo. Amo ka narigat ti mangrugi ng agmaymesa. Ngam nasaysaya atan da ita. Naululimak ti panunot mo. Napanggap mo tagsubli di syudad at nagtrabaho. Mapan ka ading ko? Ha? Di ka matanagan iti anak mo, tada kami kanina ng timakam mo, ha? Agyaman ak unay manong. Awanan yaman na. Iso na lang, tay karim kada kami, adi mon sub-sublian day jay at Jason. Saanin manong? Ikarik day ta. Di kagbalin na martir. Huston ti manuatawan na nagananos kakankuan na. Dasakit para kada kami ang pamilya, makastater aramidin na kan ka. Manong. Kasi tinakunan ninanang kan ka. Tibagim latan, kan ti anak mo, ti panunutan. Nasayaat mo tayo nagsubli ka, friend. One friend, nagsubli ak tapnog trabaho. Dito'y kalatan boarding house kong agnaad. Di mon panunuton ti abang ta siya kung ti makaam mo. Ha? Ti swildom, ipawit mo latan para iti anak mo. Ay na, agyaman ak unay Melanie. Agyaman ak atalaga iti kinaanos mo kanyak agayim mo. Awan anyaman na, ngam pangaasim ko ma. Kas iti kanayon ko nga ibaga. Di mon sublian ti ama ti anak mo. Ikarik day ta, friend. Saanin ang mapasamak day ta? Apay kasta ti langam. Kaslada parikot mo. Parikot ko nga ti kwarta, friend. Ha? Saan tayo pa nga min nagsweldo? Imawag ti kabsat ko itay. Awan ka no ti gatas di anak ko. Kasta ka di? Manuti ka sa pulam. Pautangan ka pa'y langa. Ha? Di ka madanagan tawan pa'y mo't paggastusak ita. Ay na, agyaman na ka talaga, friend. Awan anyaman na. Wan gayam. Aging ga ka di ita kat awan latta ti suporta ni Jason. Awan nga rod, friend. Jakon mang namnama asuportaran na ti anak ko. No updated na, agyaman kami. Ngam no awan, okay lang. Uray ka sa no ti kinarigat ti biyag ko ita. Amok amabaalak dayto eh. Ay, wana. Pudno dayta. Amom, dayta ti karigatan aparte ti biyag. Tima ko na a new start. Mangrugi ka nga awanan. Financially, kan aminan. Melanie. Ngam amok akabaalam dayta. Itala ang amarik na makasla marigrigatan ka. Ngam inton agangay, mairwam kanto. Tandaan am dayta, friend. Muna yan ti kastoy. Aguri-gurak matan. Aguri-gurak matan. Agkakapsutak. Nasakit ti ulo. Uwan nga, Rod. Idi na minsan pa'y nga minakasta ka, friend. Ngam impilit mo pa'y lang tinapan nagtrabaho. Masayang anak namin, friend. Sayang ti aldaw. Unay kan aya, friend. Ngam panunutam kumamot ti salunat mo. Nagrigat ti kastoy. Adayo ti pamilya at umulong. No adda kastoy nga an na yan. Ay na,
Kas iti kanayon kung ibagakin ka, friend. Itala ang amang rugrugi ka amarigatan ka. Ngem, mairwam kanto, friend. Idead na ni Jason, si kalat tamot ti mga aywan iti bagim. Isung awan nagdumaan na ita nga awanan day dya tao. Joyce? Jason? Kumusta kan? Okay lang. Sika, kumusta? Kastoy, manumutin na bulan tinaglabas. Manipod binerbiro ka. Napanak amin na nagagayem mo. Ngem, awan nakaibaga kanyak no sa dino ti ayan mo. Ha? Pasensya kan. Ngem binilin ko amin agagayem kan akin am-am mo kanya. Asaan da nga ibagakan ka no sa dino ti ayan ko. Apay, anya ti masapol mo kanya. Pakawanan na ko, ma. Amo ka naglamblabwasak itikan ka. Pulos ajak imparik na napatag kayo nga aginak kanyak. Ha? Manipod pinanawan nak. Naamiris ko amin na bidot ko. Kumusta gam ti anak ta? Apay asaan mo akadwa? Di mon panunutan ti anak ta. Gaputan na saya at no sa dinuman ti ayan na ita. Nagrigat ti mangrugi ng agmemesa. Nangruna no adda anak nga agkasapulan iti tulong. Nangruna kat di ka pa'y mangtid iti suporta para iti anak mo. Ha? Ngam di ka madanagan. Saan ka nga obligain amangtid no di mo kayat. Addakan ka dayta. Pag yamanak no suportaran. Ngam no saan? Okay lang. Nasabat ko ni Jason EJ Town. Kasla nakakaasimot ng tilangan na. Kat, anya nga iti kunana, friend? Nang kumusta? Ngam? Ay na. Patsyam day ta, kumusta? Amangan kit dimot numaasyan ka manan kenkwana. Ha? Huston, friend. Narugyamon tinagbiag asiksika-laeng. Kan sikalaang timang supsuporta iti anak yo. Kabaalam mat. Itultuloy mo day ta. Di mon panunutan day dya a tao. Unay kan. Saan mat, friend? No iti, kasta unay ti panangipatig ko kenkwana. Ngam no ita, saanon? Nasayaat mo't no kasta, friend. Lipata mon amamin pinsan day dya a Jason. Kita man, manipod pinanawam, naaddaan kan iti peace of mind. Ngamidagdandan na kayo pa'y, ay na, lusyang ka, gaputawan tal na ti panunot mo. Inayat kan impatag ko ni Jason iti kastaunay. Ngam gapo ta imparik nana asaan kami anapatag kenkwana nga agina, ininot anapukaw ti panagayat ko kenkwana. Nagrigat para kanyak ti mangrugimanen, nang runa ket syakla ang tinamnamaan ti anak ko. Ngam amok kan mamatiak akabaelak para iti anak ko. Aging galaangan ditoy Miss F. Ket pagyamanak unay ti anos mo anang ibasa kan nang yornos para iti pan nakaidrama toy surat ko. Toy pagayam mo, Joyce. Ken ka pagayam, Joyce. Awan serbi ti panagdan na no awan ti peace of mind ama ko na. Isu a panagkunak kat kasayaatan ng dayta nga inaramid mo. Ti panawam ti lalaki, asaan mo mat amarik na ti panangipatag na ken ka. Pudno anarigat ti mangrugimanen, ken tumakder kas amakan ina ti ubing. Ngam awan ti imposible iti tao ana diskarte. Alakastan pagayam, Joyce, ket pagyamanak unay ti ingka panagsurat ditoy programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Donna. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangag.